Ar y ffôn gan Iwan Llwyd. Maen nhw'n tynnu'r hen focsys ffôn i lawr, un wrth un, y cromfachau cochion oedd ym mhob pen y pentref. Mai dim ond lle i un oedd ynddyn nhw, fel bocs ffôn Dr Who roedd yn rhyfedd faint o hogia allai glistfeinio a faint o genod allai heil yno i gario clecs a chwthu cysanau i lawr y lein. Cynnig cysgod mewn cawod law a chornel ar noson ddi-leiad ac ar glawr melyn y llyfr roedd cyfle i dorri enw a chariad cyntaf. Erbyn hyn mae gan bawb ei ffôn pob un a'i felodi ei hun, a dim sôn am harmoni, ac ar dren neu fwst yna gan tata fel tŵr babel o leisiau, ac mae'r pentref yn ddi-gromfachau yn graddol fynd yn un ar nesa, a'r blychau cochion mewn amgueddfa, a'r genod a'r hogiau yn tyfu'n hun, heb le i rannu cyfrinach, pob un wrth o'i hun, yn pwyso ar ei ffôn.